pertolongannya kepada kita semuanya, sehingga pada saat ini kita dapat kembali berhadir di tempat kita ini. Mudah-mudahan segala apa yang menjadi niatan kita dan menjadi apa yang menjadi gawian kita saat ini mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, sekaligus menjadi salah satu sebab daripada keridhaannya kepada kita dunia akhirat. Salawat dan salam marilah kita juga haturkan kehadiran junjungan kita Nabiullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, sahabat beliau dan orang-orang yang ikut beliau hingga yaumil qiyamah. Amin ya rabbana ya rabbal alamin. Al-faslul 'ashiru fir riya'i. Terakhir maksiat batin yang 10 macam. Jadi maksiat yang ada di dalam batin kita ini minimal kita ketahui 10 macam, dan ini sangat besar pengaruhnya di dalam kehidupan kita sehari-hari dan bisa membatalkan amal-amal kita, bisa membuat amal-amal baik kita ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ini kalau kita kadang kaji akan sangat berbahaya sekali. Dan yang terakhir, al-faslul 'ashiru fir riya'i, bermula pasal yang ke-10 pada menyatakan riya. Adapun riya maka yaitu dinamakan akan dia syirik yang khafi. Syirik, jadi riya ini syirik. Syirik itu dosa nang kada diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, tapi syiriknya disebut syirik khafi. Arti khafi itu syirik yang samar. Arti samar itu bila kada dipinan bui bujur-bujur, maka kada tahu bahwa itu adalah syirik. Bukan khafi itu syirik kecil, tapi syirik khafi itu syirik yang bisa kada karasaan atau tahu itu adalah syirik. Nangaran syirik itu kada halus, semuanya syirik itu kanal. Cuma masalahnya ini ada nang nyata yang disebut syirik jali, pakai jimlah jali. Arti jali itu jelas. Ada syirik khafi, samar, tersembunyi, tasungkup, dan kada dikenal itu kecuali orang nang mengaji bahwa itu adalah syirik. Wa qala Luqmanul Hakim, Luqmanul hikmata ya bunayya alla tusyrik billah. Berkata Luqman al-Hakim, jangan kau mensyirikatkan Allah Subhanahu wa taala. Inna syirka la zulmun azim, sesungguhnya syirik itu adalah dosa yang paling besar. Jadi bila hendak tahu dosa yang paling ganal syirik, imbah syirik hanyar durhaka lawan mama abah, durhaka lawan laki lalu binian. Itu nomor 2-nya. Nah, di antara syirik itu adalah riya ini. Riya nih, ini syirik. Syirik. Lagi ijma' segala ulama akan haramnya. Jadi haram. Nangaran riya itu haram hukumnya. Lagi dicela oleh syara, seperti firman Allah Ta'ala, fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'un. Nang yura'un bahriya artinya melainkan. Nah, maka binasa bagi orang yang sembahyang. Sampai yang berarti belum sampai situ aja.
Fawailul lil musallin. Cilaka orang sembahyang, tapi masih koma lagi. Alladzina hum an salatihim sahun, langsung sembahyang itu beberangan jah. Bayangnya beberangan. Zahirnya kada dituntut, batinnya sembahyang kada dituntut. Ilmu zahirnya sembahyang kada dituntut, ilmu batin sembahyang kada dituntut. Lalu sahun, lupa, keluar daripada jalur sembahyang. Arti sahun tuh keluar pada jalur, baik jalur zahir maupun jalur batin. Orang rukuk kayak ini nya kayak itu, orang baca Fatihah kayak itu, kayak ini nya kayak itu, orang sujud nang ini nang bujur nya kayak itu ngarannya sahun. Siwahun, siwah, olah siwah itu bahasa Arab. Siwah tuh keluar pada realnya tuh siwah ngarannya. Itu ada realnya kalau keluar tuh siwah. Kagenangan gua nang manabuk ini garina. Kade bedelil teh. Datang itu beri kancang sih siwah. Bu kalau maka dalam tabungan dia, dalam tabungan bubunya bujur ini ada punggung nyiur di sini nah. Wah ini serba sakit. Kasih itu pohon bakas ini pohon hutan kan berapa akar dilalui bubuhannya. Sakitnya siwah. Itu. Makanya bila napa-napa tuh beilmu supaya ada siwa tadi bang sudah ngaran siwa tuh lalu sia-sia kalian ya Allah. Nah jadi celaka orang nang sembahyang itu apabila sembahyangnya tuh siwah tadi. Nah sahun siwahun siwah sahun. Nah nang mana lagi? Kemarin kan melainkan mereka apa? Daripada sembahyang mereka itu yang melihatkan. Nah, binasa bagi orang yang sembahyang yang lupa mereka itu daripada sembahyang mereka itu, yang melihatkan mereka itu akan sembahyang mereka itu akan orang supaya dipuji oleh orang dan supaya dibesarkan oleh orang. Itu lihat tadi menujuakan sembahyang bukan kepada Allah, menujuakan sembahyang lawan orang ngarannya ria. Bila menujuakan lawan diri sendiri ngarannya ujub. Sembahyang ditujuakan kalawan diri, memuji diri seorang. Mantap benar bacaannya sudah bagus, bacaan kuni sembahyang kuni bagus bener dah. Itu ngarannya ujub. Tapi bila ditujukan lawan orang ngarannya ria. Tapi bilanya seorang merasa harap, merasa bagus lalu merendahkan orang ngarannya sumbung. Nah, pinando tuh ketiganya tuh. Nah ini nang disebut penyakit batin nih, penyakit batin nih. Dan ini membahayakan. Ada bahayakan ini, membahayakan. Bepirikannya tuh kan, ada gampang. Itu guru yang nurin Arab tuh. Nah ini sembahyang. Amalan yang lain bang, bila kita melakukan amalan yang lain kayak ini juga, sembahyang aja terabang, apalagi amalan yang lain. Sembahyangnya terabang dapatnya, apalagi yang lain. Jadi hati-hati bujur kita lawan penyakit nangaran rian ini. Penyakit ini, bujur lah penyakit batin. Nah andakannya di dalam hati kita. Nah andakannya di dalam jiwa kita.
Dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna akhwafa ma akhafu alaikum asyirkul asghar. Qila wa ma huwa? Qala ar-riya. Yaqulullahu azza wa jalla yaumal qiyamati idza zal ibada bi a'malihim idhabu ila allazina kuntum turauna fanzuru hal tajiduna indahumul jazaa. Artinya bahwa yang lebih aku takut, barang yang aku takuti atas kamu, aku je Nabi takutan benar ini sebuting nih. Bila ini terjadi lawan bubuhan kita nih, bubuhan pian-pian nih Nabi, yaitu syirikul asghar. Maka sembah orang, apa syirik yang asghar itu ya Rasulullah? Syirik yang tersembunyi tadi apa maksudnya? Ujar Sidin, maka sabdanya yaitu riya. Nah, riya karena lagi akan berfirman Allah Ta'ala Azza wa Jalla pada hari kiamat, apabila dibalas akan segala hambanya dengan segala amal mereka itu. Pas banget nah, lalu datang si hamba, ya Allah, mana pahala ulun? Nah, apa aja Tuhan? Pergi kamu kepada mereka yang ada kamu lihatkan akan amal kamu akan dia. Cari minta upah sana, kamana ika menunjukkan amal ibadah kamu. Kamana cari pahalanya di wadahinya. Kadosa wadah aku karena ika menunjukkan amal kami itu bukan kepadaku, jangannya kepadaku kuberi upahnya. Nah, maka kamu tilik, adakah kamu dapat pada mereka itu pahala yang jadi balas segala amal kamu? Lihat ya Allah Ta'ala, dapatlah kamu. Dulu ikam melakukan amal supaya dipujinya, supaya apa segala macam. Sekarang hari ini cari itu, niscaya kamu akan mendapati bahwa dia itu tidak ada apa-apanya gitu. Karena kau ikam jadinya karena kau membalas. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya la yaqbalullahu amalan fihi miqdaru dzarratin minar riya. Nabi artinya tiada menerima Allah Ta'ala akan amal yang di dalamnya sekedar samut aja yang kecil daripada riya. Allah kada menerima amal yang di dalamnya kan usah banyak, sedikit aja mithqala dzarratin minar riya, daripada riya ada bercampur di amal kita tuh sedikit. Ini sembahyang 4 rakaat ada sedikit riya, kan diterima Tuhan anda. Makanya kawan-kawan semua, diitihi amal kita nih, nah diitihi kira-kira nang mana nang diterima Tuhan yo. Coba bang matan pian balik dulu nah itihi. Banyak rasanya amal yang kita lakukan, cuma banyak juga pembatal amal nih. Contohnya kada berilmu, waktu beramal kada berilmu, nyata sudah ditolak Allah Ta'ala. Beramal berisi ilmu, beramal bagus sudah ilmunya ada, bercampur ria pulang, bercampur ujub pulang, bercampur sombong pulang, bercampur macam-macam campuran ini tuh. Ada juga nah aneh, bagus serahkan bamalan itu bagus, bahkan mungkin diterima Allah pada saat amal itu. Tapi setelah 2 tahun kemudian dibatalkan oleh Allah. Kenapa jadi dibatalkan oleh Allah? Mungkin karena melakukan ghibah. Ya jerolon kemarin tuh bola jembatan bagus, ada sungai, hujan are, di atas sungai itu ada jembatan. Lalu jembatan itu karena landas banyu hancur.
lalu inya beulah jembatan itu tadi ulahnya sorangan ya, ulahnya supaya orang kawa batiti berjalan di situ. 2 tahun kemudian disambatnya, jakanya kada aku aja bulan itu buatnya itu kada kau liwat terus sampai itu bagus masih itu ya. 2 tahun kemudian disambatnya. Jadi selama 2 tahun orang menikmati jembatan itu dan ia mendapatkan pahala terus mengalir karena amal jariahnya, karena ia menyambat itu tadi, lalu dihilangkan oleh Allah Ta'ala amalnya itu. Atau timbul dalam hati, jakanya kada aku tadi. Kalau usah disambat lawan kawan, itu sebuah bulan jembatan nyamannya orang ini. Ini lalu sambatnya. Aku upang dulu tuh ya, jangannya kada aku kada numpang tuh ya. Ibu bandir lawan orang. Nah, atau ini bandir kegerundung seorang di dalam hati, melihat kurang lewatan situ. Jangannya kada aku aja mana bakat ponior sampai kada kaliwat di situ dia. Nah nang itu tuh nah menghilangkan keamal tak. Luar biasa tuh bang sudah sumbang menyumbang nih, menyumbang masjid, menyumbang kubahnya, menyumbang macam-macam nih. Sekali melihat ke kubah masjid itu nah ada rasa bangga diri karena ini menyumbang kubah tuh deh. Harga kubah berapa? 25 juta misalnya, atau 100 juta ditukarinya. Ulun sebelah tahu. Sekali memandang kubah, jangannya kada aku nih, kada bagus ini kubah. Kada sebagus ini kubahnya. Ujarnya dalam hati aja tuh, maka duitnya yang 100 juta tuh jadi apa? Debu. Ini jahatnya nangaran penyakit batin. Dan ini harus kita ketahui, wajib kita ketahui karena belajar ilmu tasawuf hukumnya wajib. Dan ini harus kita keluarkan dari batin kita yang 10 macam ini. Mun yang itu kada kawa biar nangaran zikrullah, zuhud, zikrul maut, kada kawa sabar, syukur, ridha, kada kawa masuk ke dalam hati selama nang 10 macam ini masih bercokol di dalam hati kita masing-masing. Kayak apa hendak syukur, amun hati masih mangkal, masih sari. Contoh sari aja bang. Contoh, nyata upah nih bila sakarung 5.000 mangkat nih, dapatlah 10 karung sulai mangkat nih, maka upahnya 50.000. Ujar hati, jakanya 60.000. Kan sarik ngarannya tuh. Itu sarik kadar reda lawan 50.000 ini. Karena padahal sudah tahu sakarung 5.000. Tahu sudah. Dikerjakannya. Dapatlah 50.000 tadi. Jakanya. Nah, itu sarik ngarannya sudah itu. Itu sarik ngarannya itu. Nah ini nang penyakit model-model kayak gini nah. Nang model-model gini masih menggerogoti kita, maka kada kawa mensyukuri nang 50.000 kada kawa. Karena melihat 60.000, mahayal 60.000. Itu. Nang syukur tidak kada kawa. Kada ada kebahagiaan di dalam hati. Artinya ini merasa kurang. Bila sudah merasa kurang itu kada ada kebahagiaan sama sekali di dalam hati. Nang bisa maulah kita ini menjadi bahagia itu merasa cukup. Qanaah. Cukup. Terus inya merasakan apapun yang datang dari Allah Subhanahu wa taala. Karena inya memandang bahwa inya itu adalah datang dari Allah Subhanahu wa taala dan inya tahu bahwa Allah taala itu telah menjatakan sesuatu yang paling baik terhadap kehidupannya ini. Maka di situ hanya kawat timbul syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kasih lahu
Orang nang makrifat kepada Allah, nang sampai kepada Allah, begitu kasih lahu, napa nang diucapkannya? Alhamdulillah. Ada sara 50.000 nih pacang kunjuk lawan Pak urutan. Itu orang. Ini kada ingoy nangis. Itu. Siapa tahu tukang urut tadi seharian kadada nang datang. Anak menangis, anak minta susu, duit kadada. Bisa disilahwakan Allah Ta'ala ikam lanai. Supaya datang oleh sidin tadi membawakan duit 50.000. Itu maksud Allah Ta'ala. Jangkanya kada disalahwakan Tuhan, kada tahu sidin itu memerlukan. Coba pakai itu caranya kita berpikir. Nah, bila dapat musibah, dapat apa tuh, sesuatu yang menyakitkan aja dulu nah. Coba kita berpikir kayak itu. Nih, insya Allah dalam kehidupan ini syukur terus kita. Meskipun mendapatkan sesuatu yang kelihatannya, casingnya, kotaknya, bungkusannya adalah sesuatu yang menyakitkan bagi kita. Untung kita diberi Tuhan gumol nih, supaya guru berduit. Tulakan sekolahan bayar di DP. Untung bungol nih. Bungol ini dasar untung bujur ada di dunia ngaran bungol terbujuran nah. Kayak aku nih nak ada bisa bertukangan. Bungol ngarannya tuh bungol di badang pertukangan. Dia pintar sunyaan kata kayak ini kada berjalan hidup nih bubuhan nang palaut ta bungol di pertanian bubuhan pertanian bungol di kalautan cuma supaya beriwak makan tadi kan paksa si petani ini mencari nelayan kada bebaras mencari petani jadinya tanam seorang ya pokoknya nanam di laut jadinya. Kayak itu nah kayak pilah. Coba kita nih hidup nih merasa sejajar atau malah merasa lebih rendah daripada orang lain. Niscaya kita timbul memuliakan orang aja sekecil, serendah apapun, seremeh apapun orang tuh pekerjaannya. Bahkan tukang sampah sekalipun. Coba lihat dia tukang sampah tuh 2 hari aja ada begawe. Jadi hantu tuh Kota Baru nih baunya. Coba aja. 2 hari kada bagawi lihat aja. Maka kita nih kadang-kadang kada perasaan lah untuk sampah. Perut iwak buang juga di situ, kuyuk mati buang juga di situ, tikus mati buang juga di situ. Bilang ada perasaan lah lo. Kenapa nyebutnya? Aku bayar juga. Tiap bayar listrik bayar juga. Dulu alah. Gitu. Kada terlalu benar kita nih kadang. Jurang membuang sampah jangan malam. Bila malam dijahit kuyuk, maka isinya pampers. Habis orang diitihi membuang sampah tuh ya kalau jam berapa nih buang sampah nih liwat di situ kayak itu atau buang sorong. Nah ini dipak dah. Kada lalu kasih sayang kita lawan orang. Hingga hendak mengalihi orang aja dalam kehidupan ini. Mengalihi orang aja potongannya. Insyaallah kita lanjutkan dengan. Jadi Allah tuh Ta'ala tuh sarik benar lawan orang nang riya ini tadi. Nah riya ini sarik benar. Kita lanjutkan dan sabda Nabi SAW. Ista'idhu billahi min hubbil hazni. Qila wa ma huwa. Qala wadi fi jahannama u'idda lil qurra'il mura'i. Artinya apa tuh? Engkau pinta peliharakan dengan Allah Ta'ala daripada hubbil
Hazni tadi. Maka sembah sahabat apa Qabbil Hazni tadi? Itu ya Rasulullah, maka sabdanya yaitu sungai di dalam neraka jahanam disediakan bagi kira'il murah, yakni disediakan bagi seorang qari yang ria, yang berkehendak dipuji oleh orang akan bacaannya itu dengan dan lagunya itu. Bubuhan yang mana nih? Di bubuhan yang musabakah tuh kaki kira lah maksud Nabi nih. Nyetai minta nilai 2 juri dah. Hadiah pertama 50 juta diumumkan dah. Hadiah kedua 30 juta. Hadiah ketiga 20 juta. Hadiah keempat 10 juta. Hadiah kelima 5 juta. Wah, itu dah. Itu dah. Nah, lalunya mengaji luar biasa tuh Bang suaranya. Nah, tapi tujuannya apa ya? Supaya dapat nilai yang bagus. Atau pada saat ia melakukan bacaan bermacam-macam supaya dipuji orang bacaannya. Nah, ini karena orang nang ini Nabi dimasukkan Tuhan ke dalam sungai di neraka jahanam. Ada sungai di situ. Nyaman guru aja, ada banyunya. Sungai di neraka weh. Sungai di neraka itu ada sungai darah. Ada sungai Wasi Tembaga tuh leleh. Di situ masuk akan. Maka ada pematian. Ada pematian. Kon lah. Pikir-pikir aja kita nih lah. Dan barang sebagainya, karena yang demikian itu ria, lagi haram. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, hakikatur ria talabul manzilati fi qulubil nas bil ibadati wa amalil khair. Nah itu jadi apa gerang ria? Imam Ghazali berpandar. Artinya bermula hakikat ria itu yaitu menuntut martabat yang kepujian di dalam hati manusia dengan mengerjakan ibadat, dengan berbuat segala amal yang baik, yakni berbuat yang demikian itu supaya dipuji oleh orang, atau supaya dibesarkan oleh orang, atau supaya dikasihi oleh orang, atau supaya dikata orang akan dia tuh soleh dan barang sebagainya. Maka sekalian yang demikian itu haram lagi dosa besar. Jadi dosa besar itu bukan hanya berjudi, bukan hanya berzina, bukan hanya mencuri, bukan hanya durhaka sama orang tua. Nih ria dosa besar. Jadi hati-hati kita. Maksudnya melakukan ibadat ini dicalok-calok hati itu, dikeluarkan hati itu. Adakah di dalam ini tuh nangalan ria nih? Supaya padakan orang soleh, supaya padakan orang alim, supaya padakan orang bengkeng. Bungas sudah sini tujuan nah. Bebungas. Cuma tujuan bebungas itu supaya dibadakan orang bungas. Amal ibadat kita melakukan kayak tujuan dalam hati kita tuh ya Allah buruk benar itu. Ini sangat melanggar daripada syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah sebenar-benarnya kecuali Allah. Artinya kita melakukan amal ibadat sebujurnya harusnya hanya kepada Allah. Di sini nang bersirikan enggak. Menujuakan ibadat lain daripada yang sebenar-benarnya. Hak ibadat itu
hak beribadat kita, hak nang diibadati adalah Allah. Kita melakukan ibadah untuk Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Di belakangnya Pak, la syarikalahu. Ditegaskan ulang, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarikalahu. Kada ada kesyirikan untuknya Allah Ta'ala itu. Nah inilah. Jadi harusnya ditotalakan bujur-bujur. Inna sholati, sholatku, wa nusuki, seluruh ibadahku. Ini bahasa seluruh ibadahku. Bahkan wa mahyaya, hidupku, wa mamati, matiku, lillahi rabbil alamin. Untuk Allah Ta'ala aja. Allah Ta'ala aja yang memiliki ini. Betul-betul melakukan pengkhianatan kita terhadap persaksian kita sendiri, terhadap perkataan kita sendiri, bahkan terhadap hakikat daripada diri kita sendiri sebagai hambanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakikat diri kita ini adalah hambanya Allah. Kita ini hamba Allah, bukan hamba diri kita sendiri, bukan hamba orang lain. Kita ini adalah hanya hamba Allah yang mempersaksikan ketuhanan Allah. Alastu bi rabbikum? Nabi jar qalu bala. Ketika seluruh arwah itu diciptakan oleh Allah, Allah berkata kepada ruh-ruh kita itu baik di dalam Quran itu, alastu bi rabbikum? Lihat aku ini Tuhanmu kada? Qalu, maka berkata seluruh ruh-ruh itu, bala, bujur. Syahidna asyhadu an la ilaha illallah. Nah ya, kita mengkhianati daripada hakikat diri kita sendiri. Kalau kita melakukan amal ibadah bukan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang menyebabkan kesyirikan yang besar itu. Banyak sekali pengkhianatan yang kita lakukan dengan sebab ria itu. Berkhianat dengan Allah, berkhianat dengan Rasul, bahkan berkhianat dengan diri kita sendiri. Masya Allah, kezaliman apalagi yang paling besar daripada ini. Tertutup kita, hati kita itu dengan hakikat kebenaran daripada diri kita, hakikatnya kebenaran daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tertutup diri kita. Makanya hindari betul-betul riya. Nah kira-kira ini aja yang ulun sampaikan dulu tentang ria ini. Karena habis ini mungkin kita tutup dulu apa ngarannya buku ini. Kita kembali kita belajaran fikih ulang, perukunan ulang kita buka kena. Belajaran pulang sembahyang nang bujur, bang nang bujur, wudu nang bujur, mandi wajib nang bujur. Kena kita lanjutkan ulang, insya Allah. Mungkin beberapa kali habis ria nih. Ada ria Enes, ria Irawan, macam-macam bang sini. Panjang misalnya nih. Yalah. Nah, banyak kisahnya ria nih. Banyak kisahnya ria nih nah. Insya Allah udah siap juga kitabnya. Insya Allah kita siap lagi. Wallahu alam, mudah-mudahan ini bermanfaat hagan kita barataan dan mudah-mudahan panjang umur, sehat badan, murah rezeki, dikabulkan segala hajat kita, diampuni segala dosa-dosa kita dan dilindungi daripada segala bala bencana kita sabarataan. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa yakum ajma'in wa bila taufiq wal hidayah wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.